Hi! Happy birthday! Ay! Come here! Magpapicture na ako na. Thank you. Come here, downstairs. Bayan ang Jocel ni. Selin niya nga ni Ken mo. Pinapatag. Pagkano yun is to subline. Ganyan ta. Kasi kaya kanya na. Kasi danupang ko nandun sa Selin eh. Madalumdum kaya ni Tam. Medyo madalumdum. Kasi binigay nga tiyan ko. Eh, mga tayo nga, tiyan mo siya madalumdum eh, kataka. Hey! Patunit ko nga tiyan ko. Yan. Waternulo, they're both in red. With Buddy. Buddy should have a clothes. Palagi ko pa mong mag-post. Malakas sa camera. Ato nga, tiyan mo ate. Ay, ito niya. Joke. Ay, meow. Kaya pala ako yung tablet. Bill. Bill. Whatever. Or you dance, kukuya. Ha? O, kukuya ko. Kuya. Close open. Rimanding. Close open. Kukuya ko. Kuya. Here what? Kuya. Rimanding. Uy. What's the other one? Close open. Close open. Rimanding. Kuya. Siraya buntok na. Ito, kiss. Happy birthday. Birthday kiss. No, not Buddy. Ew, after kissing the Buddy, you dog. wanna kiss me? Yuck. Now, Okay. hold on. The tag is... Okay. Happy birthday. Thank you. Okay, bye-bye. Happy Bye. birthday ulit. Bye.